batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. Hóde Allar hókum aigiyé goi. فلا تستعجلوه, tuáñra óile hókumolla buli e azabolla duwa di no goijjó. سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah óile beci uore, ítara za córik gorer entú. Yar baade Allah hoór, ينزل الملائكة بالروح من أمره. Malaika ókkole nazel gore, بالروح, ziín óile ontoror mazé foille, ohi, ohi Allar ayat. Allar hókumottú Allar ayatere loiyóre nazel gore, hone malaika ókkole, feresta ókkole. Iínore Allaye ruh karar din, zehón tuáñr zehénor mazé foribó, kolbor mazé foribó, geza, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kolob etminan óibo de báiyain, ei loiyóre. Ei ze ruh loiyóre nazel ó. على من يشاء من عباده. Zar uore saá Allaye tar bonda ókkolottu ítarare select gorí gorí nazel gore. أن أنذروا, ki hoiyé, tuáñra ki goríba, ki morme, tuáñra hóde úñciyari goró. أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Honó mainno nái, honíkka hoilé hókum doiya nái, ekmatro óile añí, añáre dhoro. Ei yiánor ki goríba, nobi ókkolore, dai ókkolore, beggúnore Allaye ki hókum der? Yiánor hókum goríba de. خلق السماوات والأرض. Kiyólla Allaye hóde íbaye asman ókkolore, zobinore ekkán hádafolla banaiyé, بالحق, zotázoto bábe banaiyé. تعالى عما يشركون. Ítara ziín córik gore zentú, iínottú Allah beci uore. Iín ene ere córik goríbolla banaiyé de no asman zobin yián, Allaye hoór. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Insánore Allaye óile sricti goijjé, banaiyé, من نطفة, monittú. فإذا هو خصيم مبين. Tohón íte ói zagói, zaheri óile ki hoijja de óiya. Allar loi córik gore, Allar ulla gore ói zagói. Allaye hoór, hontú foida goijjé íte yián kéyal no gorer. Eilla zinis to aró kessú añí foida goijjí, iín ó soó hoór. والأنعام خلقها لكم فيها دفء. Ar sair thenga januar foida goijjí, Allaye hoódde, خلقها لكم, tuáñralla bóliyore. فيها دفء, eçe óile focóm. Ki asé? Keñc teñc ín loiyore tuáñra óile cítkale óile za faiyore gorom gorí faror. ومنافع, ar óile beci faida ókkol asé goru sóol ínor mazé. ومنها تأكلون, ento tuáñra hóor. Íine tuáñrare hoilla hédmot gorer, há? Íine monittú foida óiye de. Tuáñrare añí banai baade añár ebadot, añár loi córik goror, añár loi hoijja dor, فإذا هو خصيم مبين, kullum kulaiba ki hotá? Allaye hoór. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. Ar tuáñralla bóli goru sóolor mazé cúndoijja asé. حين تريحون, ze októr mazé tuáñra óile ki goró, azinna sorai sorai ere ano goror uzu. وحين تسرحون, ente binna sorai loi zagói. Sorai yián añárar hotá noó ya. Ze októr mazé binna fodor mazé sorai loi zagói, eçe óile cúndor, zake zake cúndor asé. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه. Ar óile ine ki goré, tuáñrar fuzá ókkol ek decóttu ek decót mazé loi zagói, goru, sóol, uñth, zomal, há? إلى بلد لم تكونوا ببالغيه. لم تكونوا بالغيه, tuáñra no faittá, foóñsai no faittá, ila tuáñrar malamal, há? Bari zinis. إلا بشق الأنفس, mogor óile faillé yó duk, duk gorí ore foóñsa foittó tuáñrattú. Te iín beggín gorí de hone Allaye. إن ربكم لرءوف رحيم. Niccói tuáñrar Rob óile beci ador goróya, há, beci muhábbot goróya. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Eilla óile حصان, gura, hossor, hamir, gada. Te eilla ki goró, لتركبوها, tuáñra iín mazé suwar, وزينة, iín cúndoijjo. ويخلق ما لا تعلمون, ar óile be bana, ziín tuáñra no zanor. E zomanar mazé óile no zano, plane, pilot kengori óibo, plane kengori solaibo, yar baade óile gari, zomanar mazé no accíl, Allah yián báñgi diyé de. Tuáñra za no zanor, iín ó bana, yián añára zanni aiyére. وعلى الله قصد السبيل. Allar uore daitto de ki, responsibility óile Allar uore قصد السبيل, cóthik rasta dahái don. Allare kengori faibo, Allaye yián dahái de, Allar ayat di diyére. ومنها جائر. Ar kessú fóñt óile baha asé Allar fóñtottú. Kiyá maincé gorí félai de Allar fóñt íba baha gorí ere. Allaye uzu siratal mustakim, Allar ayat di diyé Allah foijjonto foóñsai diyé. Kintu maincé aire íba uçá éilla no, dawot toblig ekkeya. Añára etoke kitab bana félai. Mane azzone hoódde silsila ekkeya, fir murid. Añára dóille fabi, azzone hoódde honíkkare no, Allar gór dóriba de, ó bái ain. Wa minha jair, er kessú baha fóñt asé Allaye hoódde. Walaw sha'a lahadakum ajma'in. Zudi be saito buli ere, solaito tuáñrar beggúnore óile hedayet dito. Kintu óile jonnot jahannam bák goijje, hísabe Allaye iyan raikké de. Huwallazi anzala minas samai ma'a, ói Allah re zibe nazil goijje, minas samai ma'a, asmanottú óile faní, zor. Lakum minhu sharabun, tuáñralla buli entú óile ki faní, fan goror, wa minhu shajarun, ar entú faníttú óile kessú ki uçé, gas fala uçé. Fihi tusimun, toi tuáñra óile goru sol soro. Gas, ker, in háiyere goru sol óile lalon falon. Beggín Allaye goijjé de. Yumbitu lakum bihi zar'a, ar íba tule zominottú tuáñralla buliyere, bihi faní loiyere, zar'a, kéti. Wa zaituna wan nakhil, eilla zaitun gas, zaitun fol, nakhil, házur gas, wal anab, eilla óile ki? Tomor, zaitun fol, tarfore óile angur, wal anab, inabun jama. Min kulli samarat, fottek gula gala. In beggín Allaye óile akacottú zor di. Toi bade Allaye hoódde, wa fis samai rizqukum, rizik óile tuáñr asmanor mazé, hoódde kiyólla? Cúrzo yián sára zindigir mazé óile eçé añára kessú hána no faitam, Allaye yián bebosta gorí diyé asmanor mazé. Zehón cúrzo engori eçé asmanor zominor mazé fore, te bicí gorom óile mottor sagoror mazé faní gorom óiyore dónu diyére Allaye uore mikká tuli fele, boiyar di loi zagói. E lobonokké faní ibáre ekká doikká mariyére boiyare sái fele. Filtar bana fele, filtar faní goré deri. Yar bade mozura faní banaiyére zominor mazé felaiyére gula gala yián uán tuler. Te belor gorom zominor mazé foille toi bade gula gala uçer de, noóile no uçer. Noóile onora saiyon, doñr ekkán maçor mazé zaiyére ekkán ithi zafai diyo, keror uore. Ek hafta bade engori tuli saile mori giyé beggín. Kiyá? Ite niyác no fa, cúruzor alo no fa, batac no fa. Yiánolla buli ere. Te batac solafira giya, solafir beggín coms. Allaye eilla gori kontrol gori hoibo nise. Ar óile tuáñra ekka ekka giya saiyo na. Buziba óile, haiwanator giya asé konaat, duniyar mazé dahá zar Afrika mahadesh ekka, uikka, faza iyar giya, nasar, in saile ot faiba. Hoilla, yalla, hoilla gori solar de. Yar bade hoódde ki, inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Nissondehe inor mazé asé nicána, ói koumolla ze koum sintacil. Ótolla European koum óile beci sinta gore. Sagoror mazé dhub mari saibo, dhuburi, gowwas. Ene meri meri forikká goribo, ettólla loilla rongka. Ene faza nasa or mikká uçiyére duniyaire gobecona gore. Ítara óile buze, ítara ayat loi dhake. Hodún musolman ói zargoi. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar. Ar íba óile ki kontrol gori diye tuáñralla buli rait din, aiye zar, aiye zar, íba goijje de. Muhaiya gori diye tuáñralla buli. Wash shamsa wal qamar. Ufojogi gori diye belor uddúa sañdere. Wan nujum, eilla óile ki tarare. Musakhkharat, ufojogi. Bi amri, Allar hukume, uçiba, goliba. Zetunot uçte hoiye tunot uçe, zetunot golte hoiye tunot gole, zetunot mazé añárare córak dite hoiye tunot mazé der. In beggín óile Allar hukume soler, engot de. Inna fi zalika la ayatin liqaumin ya'qilun. Niccoi inor mazé óile ayat asé, ói koumolla ze koum akol wala, bafe. Wa ma zara'a lakum fil ard. Ar zin Allaye tuáñralla buli zominor mazé sristi goijje, banaiye, mukhtalifan alwanuhu. Inor bout dhoilla dhoilla rong, rong ókkol in. Hé, hoto dhoilla mas, hoto dhoilla ful, hoto dhoilla gas. In beggín. In hone goijje de Allaye. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yazakkarun. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yazakkarun. Inor mazé nicána asé ói koumolla, ze koum óile ki nosihot ore lo, monot rake. Wa huwallazi sakhkharal bahra litakulu minhu lahman tariyya. Ói Allar zibáye ufojogi gori diye, hé, gori farman gori diye baharore, litakulu minhu, tuáñra entú hór, lahman tariyya, taza gusto hór, tuli tuli mas. Wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Ar tuáñra entú óile tulor, nelor, doriyattú, dhub maijja, dhuburi ókkol goli goli. Hilyatan talbasunaha, olonkar, cúna fati, tuáñra ín loiyóre findor. Wa taral fulka mawakhira fih. Ar óile eilla dhoóñr dhoóñr bút ókkol, istimar ókkol soler, faní siri siri ere, doriya siri siri. Faní bak bak gorí soledde no dekór. ولتبتغوا من فضله, ar tuáñra óilde ki kúzor Allar rizikore, Allar fozolore. ولعلكم, kúzi fare fán. ولعلكم تشكرون, hoito tuáñra Allar cúkuriya goríba, Allar ayat borabor soliba, yián Allah buli. وألقى في الأرض رواسي, ar zominor mazé gañri diyé dhoóñr dhoóñr far, mozbut mozbut far, أن تميد بكم, tuáñrare loi héli no zagói fán. وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. Ar íba óilde nahár ókkol gorí diyé, rasta ókkol gorí diyé, zaáte tuáñra óilde ki soli faro duniyar mazé. وعلامات, óilde alamot, góror tuinná far, ekká far, gas, dhoóñr uggúa gas, fonná no zane, zítara aste aste tuwai tuwai gór dóri farer, egana gusthí zai farer, ére alamot ókkol gorí diyé zominor mazé, ratiya, dinor mazé. وبالنجم, ratiya óilde, eilla baharor mazé foijjó, morubhumir mazé foijjó, giya sai saiyóre, tara sai saiyóre manúic هم يهتدون, héde sole, fóñs sine. أفمن يخلق كمن لا يخلق, ar ze óilde sristi gore banai fare, íba óilde uitan nán niki ze óilde banai no fare? أفلا تذكرون, tuáñra ki ekka monot no goríba né, córon no goríba né? وإن تعدوا نعمة الله, zodi tuáñra Allar niyamotore gonodde óile, لا تحصوها, goniyóre céc gorí no fariba. إن الله لغفور رحيم. Nissondehe Allah óilde beci maf goróiya ar beci ador goróiya. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. Ar Allah óilde zane, tuáñra ziín óilde gufone gufone gorór, ar ziín óilde elani gorór, beggín Allaye zane. Hé? Allaye óilde añára ki gorír, ki no gorír, keéngorí gúc háir, keéngorí manúic marir, keéngorí, beggín zane, hísab óibo. والذين يدعون من دون الله. Ar óilde zará dhake Allah sára, Allah sára yó oinno kiyóre, لا يخلقون شيئا. Ítara óilde honó kessú banai no fare, وهم يخلقون. Ítararé banai giyé de Allaye hoódde. أموات غير أحياء, ín óilde mora, ín óilde ziyañta no, tuáñra zaráre manor. وما يشعرون أيان يبعثون. Ítarar to ehsas uddá nai. Cuur gorí no fare, hoóñtte óilde tulá óibo ítararé, ín ítarar to hoi no fare, ín haré manor. إلهكم إله واحد. Tuáñrar ilah óilde, mainna óilde uggúa. واحد, ekzon. والذين لا يؤمنون بالآخرة. Ar zará óilde ahérotor iman no ane, ítara óilde ki házar házar ilah mane de. Ahérot hoóñtte hoódde hodin. قلوبهم منكرة. Allaye hoódde ítarar kolob óilde ki beha, ítarar kolob hókore loiya no. وهم مستكبرون. Ítara óilde ohonkar goróiya, ítarar motor ítara añára cóthikot así en hoibó. Eilla manúic ín. لا جرم أن الله. Honó sonda nái. Nissondehe Allah subhanahu wa taala يعلم, zane, ما يسرون وما يعلنون. Ítara za óilde ki gufon gore, za zahir gore, ín zane. إنه لا يحب المستكبرين. Allaye zará ohonkar gore asé, ítarare muhabbot no gore. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. E zaráre mustakbir giya asé ya, murti fuza goróiya, házar házar maincór hotá manoiya, ítarare hoó zaile, وإذا قيل لهم, zehón ítarare hoó za, ماذا أنزل ربكم, tuáñrar Robe ki nazil goijjé de? قالوا أساطير الأولين. Ítara hoó de ki añárar Robe agor kissá kaháni nazil goijjé de. En hoilé Allaye hoó de, ليحملوا أوزارهم. Ítara óilde bohón goríbo, bohón goríbolla, hañdot loibolla, أوزارهم. Ítarar fuza hañdot loibo, كاملة, fura furibo. Duniyar mazé 70 bosór ziyán zindigi goijjé, ene hedayot sára, inor fuza, gunár fuza loibo, foripunno goríyore, يوم القيامة, kiyamotor din. ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Ar ítarar guná loibo, zarare ítara gumra goijjé, honó ohir elóm sára, بغير علم. ألا ساء ما يزرون. Zani rakó, húciyar, ítara za óilde ki fuza bohón goríbo, ín óilde hotó ína bura, Allaye hoódde. قد مكر الذين من قبلهم. Ítarar age óilde yá ki goijjé? Sokranto goijjé. Ítarar age aró manúice. فأتى الله بنيانهم. Allah aiccé ítarar من القواعد, ítarar bildingor asas gujjattú, en hoódde. Mane gujjattú thala di ítarare óilde ki gorí diye, فخر عليهم السقف من فوقهم. Ítarar uore óilde ki, sal óilde ítarar uore foijjé, báñgi foijjé, ítara ze hedayot sára soillé, Allaye aiyóre ki goijjé, ekkuare koum íbare dóngco goijjé. Ziín sokranto goijjé, ín ekkuare hálak. وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ítarar hañsé azab aiccé, eén zagat za óile ítara buzíto no fare. ثم يوم القيامة يخزيهم. Yárbade kiyamotor din Allaye ítarare beizzoti goríbo. ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاكون فيهم. Allaye hoibo de ki, añár cúraka mainno de añár, há? Córikgar mainno de hoçé? Ziínolla tuáñra óile ki hoijja dita? Há? Ziínor befare tuáñra hoijja dita, ín hoçé? قال الذين أوتوا العلم, zarare elóm diya giyé, ohír elóm asé, ítara hoibó de, إن الخزي اليوم, beizzoti óilde aziya, وسوء, ar bura azab, على الكافرين, kafer ókkolólla bóli. الذين توفاهم الملائكة, ar zarare óilde loi zaibói malaika ókkole mariyére, ظالمي أنفسهم, ítara nizor uore zalem. Hé, hedayet no lo, zalem koum. Toi ítara hoibó, فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء. Toi ítara óilde salam dibó, malaikare zehón foran zargói yá salam der. ما كنا نعمل من سوء, ítara hoibó de añára hóraf ham no gorí, bura ham no gorí, hedayet sára ham no gorí, yián hoibó malaikare. بلى, ói, إن الله عليم بما كنتم تعملون. Ekinan óilde Allaye beci zane, tuáñra ziín goijjíla, iín Allaye zane, iín añáráre salam di laf nái, malaika yián hoibó. وادخلوا أبواب جهنم, gólo goi jahannamor doroza ókkolót, خالدين فيها, sob somoi tákiba jahannamot. فلبئس مثوى المتكبرين. Ar mutakabbir, ohonkari ókkolor thíkana beci bura, Allaye hoór. وقيل للذين اتقوا, ar zará muttaki, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ibá mani mani aiccé. Ítarare hoó zaibó de ki, muttaki, ماذا أنزل ربكم, tuáñrar Robe ki nazil goijjé de, asmanottú ki lamai diyé de? قالوا خيرا, dhoóñr sompot, dhoóñr sompot lamai diyé añárar Robe. Ki? للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة, zará e duniyair mazé óilde e ohír elóm loiyóre soli cúndor zindigi gorí giyé, ítaralla bóli خيرا للذين, ítaralla bóli yar ibá sompot diya, Allar kalam hedayet ibá. ولدار الآخرة, ar ahérotor gór to خير, aró uttom. ولنعم دار المتقين, muttaki ókkolor gór beci somotkar cúndor. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار. Eén bagan, cirostáyi bagan, éçe óilde يدخلونها, éçe gólibo ítara jonnoti ókkol, muttaki ókkol. تجري من تحتها الأنهار, zari tákibo ítarar matahát nahár ókkol, sóra ókkol. لهم فيها ما يشاء, ítaralla bóli za saibo ín óilde asé. كذلك يجزي الله المتقين. Allaye óilde يجزي الله المتقين, muttaki ókkolore Allaye éilla gorí bodola de diya. الذين تتوفاهم الملائكة, zarare wofát de, fírai loi zagói duniyaittú malaika ókkole, طيبين, e manúic zodi bála, bála maincóre zodi Allaye moot de óile, ítarare ki de? يقولون سلام عليكم, malaika ókkole salam de ítarare. Mootor thaimor mazé cánti salam de. Ítara zará bura manúic, ítara nize malaikare salam de dhoore. E malaika ítarare salam der. ادخلوا الجنة, jonnot mazé gólo goi, بما كنتم تعملون, ó zinícor bodola za tuáñra goittá duniyair mazé gólo goi, yián hoibó. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة. Ítara óile entezar no gorér, hé? Ofekká no gorér, gorér de kiyólla, malaika ítarar hañsé aibólla bóliyore. أو يأتي أمر ربك, tuáñr Robor óile azab aái zaibólla ítara entezar gorér de. كذلك فعل الذين من قبلهم. Hóde éilla gorí goijjé ítarar age, Makkabáci inor age, agor ummot ókkole en goijjé. Hedayot no lor. وما ظلمهم الله, Allah ítara zulum no goré. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Kintu ítara nizere nize zulum goijjé de, Allah uggwá kitab di beráiye, kengóri duniyar mazé solibólla, kengóri somaz bani táibolla. Kintu ín no goré, ítarar mon mani ítara goijjé, Allah bóli ítara zulum goijjé, Allah en hoódde. فأصابهم سيئات ما عملوا. Toi baade ítarar فأصابهم, foóñsibo bura za amol goijjé ítara, inor bodola ya. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Ítarare berái dóribo, ziín loi ítara istehza gorí thatta goijjé Allar ayat loi, inor azabe. وقال الذين أشركوا لو شاء الله, zará córikdar, oncídar gorí mucríkin ókkol, ítara hoó de ki, لو شاء الله, zodi Allaye saito bóli, ما عبدنا من دونه, Allah sára honíkkare ebadot no goittám, añára gulami no goittám, من شيء, honó zinícor. نحن ولا آباؤنا, añára yó, añárar bafdada yó, ولا حرمنا من دونه, Allah sára honó zinícore añára ki háram no goittám. Allaye ziyán háram goijjé, yían háram goittám de. Toi ín Allaye saiyé de, Allah en hoór. كذلك فعل الذين من قبلهم. Allah hoó de hotá ín óilde yar age, ítarar age hodún manúice hoi hoi giyé, yar agor ummot ókkol. فهل على الرسل, rosul ókkolor uore honó kessú no, إلا البلاغ المبين, kúllum kúla Allar ayat foóñsai don. Dai ókkolor honó kessú zimmadari nái, Allar ayat foóñsai don. Bas. Manile mangói, no manile no mangói. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول.